Юрра-кӗвве кӑмӑллакансем кӑҫал чӑвашсен паллӑ композиторӗ Александр Васильев ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине аса илеҫҫӗ. Чӑваш юррине тӗнче музыкипе ҫураҫтарма пултараканӗ теҫҫӗ ун пирки. Шупашкарти музыка училищин залӗнче Александр Васильев хайлавӗсен чаплӑ концерчӗ иртрӗ. Александр Васильева аса илсе ун кӗввисемпе киленме халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Пурте музыка искусствине ӑнланакансем, тӑван культурӑна пӗлсе тӑракансем. Уява Михаил Кондратьев музыка тӗпчевҫи пуҫларӗ. Вӑл композиторпа пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ, пӗрле нумай ӗҫленӗ. Пӗр-пӗр юрӑ кӗвви ҫырсах хӑйсене композитор теекен халӗ нумай. Профессиллӗ композитор вара сасӑ интонацийӗсемпе хӑй вӑхӑтне ӳкерсе хӑваракан ҫын. Чӑваш музыкинче ҫав таран ҫӳллӗ хӑпарнисем хушшинче Федор Павлов, Геннадий Воробьев, вӗсем хыҫҫӑн Александр Васильев терӗ паллӑ тӗпчевҫӗ. Композиторӑн пултарулӑх ҫулӗ ҫинче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ун чухнехи илемлӗх ертӳҫи Юрий Васильев пулнине малтанах палӑртмалла. Александр Васильев пӗрремӗш хайлавӗсене шӑпах ҫак ушкӑн валли хайланӑ. Кайран вара мӗн пурнӑҫран уйрӑличченех ансамбль репертуарне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ произведенисемпе пуянлатнӑ. Юлашки хор ярӑмсем нумай ҫырчӗ. Вӗсем пӗр енчен чӑвашла, тепӗр енчен тӗнче музыка шайӗпе ҫырнӑскерсем. Вӗсем малтан юрласа пӑхсан чӑваш пек те туйӑнмаҫҫӗ. Анчах та кайран йӗркеллӗ вӗсен ӑшне кӗрсе кайсан, вӗсен лайӑххӑн тӗпчесе пӗлсен, вӗсем сан пуҫунта янрама пуҫласан, вара ӑнлан кусам та чӑн-чӑн чӑваш япалисем. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ хальхинче те шапӑртӑкпа Ухинкел юрри-ташшине кӑтартрӗ. Ӑҫта кӑна юрламан пулӗ Васильев хайлавӗсене ансамбль артисчӗсем. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче, Европа ҫӗршывӗсенче, Африкӑпа Америка, Яппун тӑрӑхӗсенче те. Александр Васильев ячӗ Раҫҫейӗпе 1979 ҫултан вӑйлӑ янрама пуҫланӑ. Ун чух Шупашкарта ҫӗршыври композиторсен союзӗн пленумӗнче унӑн Ҫурхи уяв ятлӑ ярӑмне кӑтартнӑ. Ун хыҫҫӑн чӑваш композиторӗсен сумӗ курӑмлах палӑрнӑ. Александр Георгиевич нумай ҫул республикӑри ҫак пултарулӑх пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Вӑл тӑрӑшнипе кӗвӗ ҫыракансем ушкӑнӗ те, ӗҫ йӗрки те вӑйлӑ аталаннӑ. Васильев пӗтӗмпех ӗҫе парӑнса пурӑнакан ҫын пулнӑ. Союза ҫамрӑксене явӑҫтарас тесе вӑл хӑйӗн вӗрентекенӗпе Виктор Ходяшевпа нумай тӑрӑшрӗ. Халӗ вӗсем пурте паллӑ композиторсемпе музыковедсем. Васильевӑн пултарулӑхри философипе халӑх музыкине пӑхӑнса ӗҫлени пирки Любовь Бушуева тухса калаҫрӗ. Чӑваш музыкин концерчӗсене ирттерни, тӗрлӗ артистпа мӗнле хутшӑнни ҫинчен аса илчӗ. Хӑйӗн мелодисемпе, хӑйӗн интонацисемпе пӗрлештерсе вӑл ҫав видео картинӑсем ҫуралаҫҫӗ ун музыкинчен. Ҫав вӑл чӑваш интонацине, чӑваш сӑмахлӑхне, чӑваш этнофантази, этнофилософине хӑйӗн музыкинче ҫыпӑҫтарса ҫырма пӗлтерӗшлӗ партитурӑсем хӑварнӑ. Паян Александр Васильев музыки чӑваш халӑхӗн чи чаплӑ ҫӳпҫинче упранать тесен те юрать. Паллӑ хорсен репертуарӗсенче. Сӑмахран, вӗсене каҫра Иван Яковлев ячӗпе хисепленекен педагогика университечӗн студенчӗсем, классика хор капеллин артисчӗсем шӑрантарчӗҫ. Чӑваш академи симфони капеллин хорӗ те юрларӗ. Ҫавах та юбилей программинче анлӑ сарӑлнӑ произведенисем кӑна пулни сахал ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласан, пӗрре те янратман хайлавсем Васильев ҫырса хӑварнисенче нумай-ха. Шел пулин те, паян Александр Георгиевич хайлавӗсем нумай сценӑсенче шӑнкӑравламалла илтмелле пек туйӑнать, анчах нумайӑшӗ ун хор произведенийӗсем, симфони произведенийӗсем тата опера произведенийӗсем питех часрах илтме пултараймастпӑр. Паллах, малашне чаплӑ композитор хайлавӗсене хор ушкӑнӗсенче ҫӗнетсех тӑрассине, вӑл юлашки ҫулсенче ҫырса пиллесе хӑварнисене вӗсем янратассине шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Андрей Шоклев.